Malawi Today. Uthenga kwa inu nonse Amalawi anzanga osauka komanso inu nonse amene mmakonda dziko lanu, ndionena kuti pamene pafika dziko la Malawi pa lafikano poopsa, likufunika mapemphero. Lafika pokuti simungamukhulupirire munthu. Kuli bwino kukhulupirira galu kusiyana ni munthu. Munthu ndi woopsa. Pamene afika Amalawi ena lero, afika pokonda ndalama kusiya moyo wa munthu. Choncho ndiofunika dziko ili tilipempherere, makamaka pamene tikupita ku ma elections ya 2025. Ndiofunika kusamala koopsa chifukwa olepherayo, satanayo, sakufuna kuzuzulidwa, sakufuna kuonesa kulephera, ndipo akupanga china chilichonse chothekera kuti satanayo akapitirire kulamula dzikoli, akapitirire kuwazunza anthu. Ndipo siku la lero ndilofunika tonse akhristu pamene tikupita m'matchalichi osiyanasiyana tikagwade pansi, tikapemphere, kulipempherera dzikoli, makamaka kuchitetezo, kuwapempherera anthu athu opemphera, tikunenatu a genuine, mabishopu a genuine, maprofeti a genuine, azibusa a genuine, osakhala azibusa ongovala makolala siku lomwero, ovala ena majihabu siku lomwero, ndikumanama kuti iwo ndi asilamu, ndikumanama kuti iwo ndi mashehe, ndikumanama kuti iwo ndi mabishopu, ndikumanama kuti iwo ndi azibusa, koma ali a fake chifukwa chokuti apasidwa ndalama, angoziona ndalamazo ndiye ndikumazipasa mayina, kumaononga mipingo ya enyake, kumaononga chisilamu chimene timachiziwa ife, kuononga ukatolika, kuononga u Assemblies of God, kuononga u CCAP, kuononga u Seventh Day chifukwa cha ndalama. Iyi ni nthawi yonena kuti tikapemphere zolimba chifukwa tu satana ndi woopsa, mfiti ndi yoopsa. Mfiti ilibe zokuti wayipasa chithandizo zulo, wayipangira zabwino, wayipasa ndalama, ayi. Mfiti ndi mfiti. Mfiti imakupha ndithu utayithandiza. Iwowo kwawo satana ndi mfiti ndikupha ndi kuononga. Choncho abale anga, ndikufuna ndikupempheni kuti pamene lero kwacha, matchalichi osiyanasiyana, komanso osakhala ku matchalichi kokha, ngakhale kumene muli ku nyumbako, mukhoza kumapemphera, kumapempherera anthu opemphesera, anthu amene amatumikira m'mipingo yosiyanasiyana, mabishopu. Ndamva chisoni kwambiri nditamva kunena kuti anthu ena, zigawenga zinapita kuti zikapange chipongwe masistere ku Peretiya, mzinda wa Limbe. Tikamapita ku Limbe Cathedral, tikamapita ku Machinjiri uko, kuli nyumba ya masistere. Kumeneko anthu ena anapita kumeneko kuti akapange chipongwe masistere. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni imenenso yabwera patangopita masiku ochepa Bishop Msusa atamenya ulaliki woopsa kwambiri, ulaliki woyima pa chilungamo, osaopa china chilichonse, kumazifunsa mafunso, kumanena kuti kodi amene akuwayankha Bishop Msusayi akuwayankha iyeyo ngati ndani? Koma abale, ndizoona mmene analili Chilima ujayo, Chilima uja basi akangomwalira nde basi munthu wina ake akalephere kumalankhula, anthu akalesedwe kulankhula za Chilima? Zoona, mmene anali mayi Zimbiri ajawo, basi akangomwalira chochija basi anthu asafune kuziwa chimene chinachitika? Anthu ndithu, anthu 9 akamwalire mu ndege ndi anthu asamafunse mafunso? Umenewu ndiye uchisiru weniweni. Choncho kaganizidwe kanu, mukapanga 2 plus 2, ineyo tu answer imene mukuganiza Malawi kuti chachitikacho, inenso ndikuganiza chimozimozi. Choncho tikufunikira kuti dziko tilipempherere, komanso tipemphe inuyo akatolika mupereke chitetezo chokhwima kwambiri malo ngati amenewa, osakhalatu ku Blantyre kokha, olo ku Mua Parish, olo ku Mzuzu, olo kuzomba, olo kunyumba kwa bishop ku CI, mukuyenera muperekeko chitetezo. Malo amene aja safunika anthu azingoyimapo chisawawa. Olo mutamuona wa njinga ya moto. Muziwe kunena kuti ameneyo akhoza kukhala ngati kuoneka ngati wanjinga ya moto, koma atatumidwa. Chonde, malo amene ayandikana ndi nyumba ya Bishop Msusa, mukuyenera inu Akatolika pamene mukupemphera muyikeponso chitetezo cha physical, pasapezeke olo wanjinga ya moto, chifukwa wanjinga ya moto yemweyo akhoza kukhala mtumiki otumikira zigawenga kuti aziyauza kuti a galimoto yatuluka, akuyenda mwakuti mwakuti, chifukwa Satana ndi woopsa. Satana sakufuna kuzuzulidwa, Satana sakufuna kuoneka kulephera, ndipo apanga china chilichonse chothekera kunena kuti iyeyo aoneke ngati iyeyo ndi dolo. Choncho inu Akatolika ndi mipingo yonse muno Malawi, tikunenatu mipingo ya genuine, osakhala awa amazinamiza kuti ati ndi azibusa koma kapena ndi maprofeti kapena ndi ati mabishopu, ubishopu wouvala koma wokhalira mkalasi. Ayi, tikunena ubishopu weniweni okuti akamavala zovala zawo amavala ngati madresi aja, mikanjo yabwino yabwino, osakhala wavalavala kajekete kako kokupa pakaunjika basi anamiza anthu kuti ine ndine bishop, ndine bishop. Bishop wachani? Kuma anamiza anthu kuvalavala mikanda ndikumanena kuti ndiwe bishop, kapena ine ndine shehe. Shehe wachani? Kuma anamiza anthu kuti ndine reverend. Reverend, ureverend yo chifukwa chokuti anakumana ukaristiya kapena gonero sunadye bwino, anakuzuzula chifukwa cha zibwenzi zako, ndi ukayambise tchalichi chako cha mkalasi. Ayi, tikunenatu matchalichi enieni amene apanga zinthu zoopsa muno Mmalawi, kutukula Malawi. Mukapita ku Mangochi, ku Balaka, ku Mzuzu, mmapeza mizikiti, mmapeza sukulu za Chisilamu mudezamo. Tikapita ku Mulanje, ku Zomba, ku Mangochi, timapeza tu sukulu za Akatolika. Tikapita ku Mzuzu, tikapita ku Lilongwe, ku Blantyre, timapeza tu sukulu ndi matchalichi a CCAP, matchalichi amene atukula Malawi unoyo, osakhala chifukwa chokuti wayambana ndi abusa kumeneko, wayambana ndi abishopu kapena samakuonekera bwino, basi ndikuwatenga anthu ndikumakakhala nawo mu tchalichi kapena mu toilet ndikumapemphera. Ayi, ndiofunika anthu amenewa tiyapempherere, tiyapempherere, tiyayikize m'mapemphero, komanso tiyapase security yokwanira, chifukwa leroli zisakome, zisamakome mbuzi ikagunda galu, koma galu kuti ayigunde mbuzi ndiye muzinena kuti amafuna ayilume. Nthawi ija mukafuna inu maudindo mmathamangira kwa anthu opemphera omwewo. Leroli anthu opemphera akakuzuzulani ndiye mukufuna muziyakonzera ziwembu. Imeneyo ndi osagwira. Choncho ndikupempheni Akatolika, osaphwekesa nkhani ya security, osaphwekesa. Ndipo kumenekoko izizi zomalandira alendo, nnakuwuzani kale, osalandira alendo ena aliwonse, olo mutalandira parcel, olo mutalandira kalata, ayi, osayisegula, chifukwa lero munthu anafika poopsa. Munthu osamukhulupirira, ndi chifukwa chake munthu anampangira mfuti. Munthu ndi wachabechabe. Lero li Amalawi afika poopsa kuposa mikango, kuposa akambuku, chifukwa cha mtima ofuna ndalama. Amalawi ambiri ndi akungoyang'ana pa ndalamapo. Ndi chifukwa ke zana lija munaona makape ena ake amenenso apondedwa ndalamazo. Simmamuzi wa wado wado eti ndima wozuzuka. Inu kumaona ngati mukalandira 5 million, mukalandira 3.5 million. Wado wado akung'ambani maphwanga, muzizi wa Bangwe anakunyamula tikumene kuja mitu phwiphwi kukafika ku press conference, inu kung'amba kukamwa, mulitilandira ndalama tikadya mpunga lero, kuwauzauza anthu kuti asukesuke mipoto, kusiriza press conference basitu anzanu amene akuuzani zitu muzikapanga zoyaluka zosapezeka, osalandira china chilichonse. Kuti muthokoze mzimayi wina anapita pa ATM ndikukatenga ndalama zache ndikukupasani ma 5000 5000. Ayi, mutakwera minibus kufika munchesimu munasala ndika 2000 etu. Tithokoze. Apwanga andale musamakhulupirire kwambiri. Ndiye kwa iwe amene ukufuna kuyambana ndi Katolika, mukangoafunsa anzanu ku chipani cha MCP konko, muafunse munene kuti, kodi amene anayambana ndi Akatolika nthawi ya Kamuzu ali kuti lero? Anathera kuti? Mmene muja muli kanovena. Kanovena kaja kakangogwiritsidwa ntchito, mphwanga, umakhala kuti wakupeza mavuto kale. Tipemphe inu amene muli a MCP oganizako bwino, makamaka inuyo amene mmapemphera, amene mukuliona ziko lanu kumene likupita, mukufunika kuti nanunso mmene momwe muchite rise up, chifukwa tu akati mavuto amene ali muno m'Malawi sakuyang'ana amipingo okha, sakuona amatchalichi ena, ngakhale ndi zipani zina, ngakhalenso inu a MCP mukukumana nawo mavuto. Tikapita m'ma filling station tikuonanso magalimoto ndi anthu osapota MCP ali momonso, akufunanso nawo mafuta. Tikayang'ana nkhani ya njala, aliyensenso akukumana nayo njalayo. Choncho osamangosapota chinthu chifukwa chokuti ati ndi chakwathu, kapena munthu amene akulamulirayo ati ndi ochokera dera la kwathu, ayi. Tisankhe mtsogoleri amene ali ndi vision yofuna kuwombola Amalawi. Izizizi zomavotera munthu chifukwa chokuti ati ndi wakwathu, ndi izi mwazionazotu, kasiyalizimu. Kasiyalizimu ndi iyitu imene mukukumana nayoyi, imene yationesa nyekhwe chifukwa chonena kuti timafuna tizisapota munthu wakwathu. Ndipo ngati kuli worst president, ndiye ndi zimene zitu mukuzionazi. Choncho abale anga, ndikufuna ndikupempheni kunena kuti mukachite reflect bwinobwino, muone mmene chipani chanu chikuyendera, muone ma affairs a ziko. Lero ndi awa anzathu agulisa nyanja, ndipo pakana kuchita kulandira mphaso ya mapu, mapu a nyuwani okonzedwa ndi dziko la Tanzania, ndikumangoyimba m'manja kuti, ha, Joyce Banda, Joyce Banda anayesesa, kuyimba m'manja pha iyi. Koma inu Peter Mutharika anayesesa, anthu akangomunena. Koma inu Bakili Muluzi, Bakili akanakhala kuti zimatheka kuti munthu abwereze ulo atakula motani, Bakili akanabwerera, kapena kumuzusa munthu, tikanazusa mwina abingu. Koma izizi kumene tikupita nazozi, ah, zomvetsa chisoni kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.